por si no la quieren creer, otra vez va la chicharra. La chicharra ya mañana va a estar muerta. Denle un último vistazo. Oigan, su sonido se le va debilitando con el tiempo. El sol, el agua la van debilitando. Y más su sonido se va haciendo más débil. Pero un día otra chicharra va a venir. Y si alguien lo quiere creer, créanlo, porque es verdad. Si alguien es capaz de mantener una en su mano, enséñenla. Mándenlo. Enséñenla. Porque este animalito nada más vive una vez. Pero están las manos de... Si no fuera por mi papá, Roberto Pérez, alias el Clary, este animalito no estuviera aquí. Mi padre y su amor por la naturaleza. I love you, son.